até comprei a luz no Maranhão. Vamos dar uma espira. Pega uma maneira. Não faz nem bom. Ok. Quilo de view. Ok, d'accord, mettez un peu. C'est un comportement quand tu parles, puis les coupes, là, faut pas balancer ça. Tu vas te mettre dans le coin. Il n'y a pas d'autres chauffeurs Thank you.
solution.